Akkana iya handa guri suni deba de. Indi bai mon no dene ai. Nole do mane mui honno hodani do ekkani pani puribo. Te ecche iyot edok gulon song do iye sramon guri rola, eri ol guri rola. Oh. Te jittur iyot somoy hade tomare onekkani dhormo sombonde, dhormo pujone buji dilung, hoi dilung. Ikkunu dhormo hoda sunona, dhormo desona sunona jittur upokar, tar se odik upokar te olode judi sen sunibode sen judi asoron judi guri palle mane. Tar ortho mane olode tumi ei jabot jedokkani sigila, se sigilade sini tomattun mane asoron gorana proyojon obo ai. Hitte hole judi sikkoi asoron judi no goroj, chorcha judi no goroj, tahole se jinissan siginei hono ekkan lab no olo ar. Manuj ikko lega pora sigi sugoi, jittur lega pora sikko sat, tar legaganore chorchagan te judi no ragede oi, jeredi emen obosta oi jai oi, ta nangano pojjonto te ligi no jane goi ar. Sittur pojjonto oi jai oi ai de. Ene mone goro na sigonottun dhuri ami lega sigi sigi eji class 5, ei nursery-ttun dhurinei 1, 2, 3, 4 guri guri jade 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 mane jone 8, 9, 10 puri ulongoi ai. Judi poranar poredi judi chorcha no ragele malen, se lega poragan hono hamot no jeye ar. Buccho? Ei thik todrup todrup bhabe dhormo sikke lonaganoro hono gurutto noi, hono hamot no joi, judi siyen judi chorcha judi no ragele malen. De, ei amar ekko bhante elode, ek pola jeye Maharashtra jeye ek pola, ama Jundulongkaro loge. Ei hudu hudu jeye hobor no pai, mui honge hudu hudu jeye. Hijeni bhante hor, Jundulongkar bhante hudu hudu loi bereyegoi. Mui honge, iya tui jidu jidu je sidu signboard nei. Age do bhante signboard. Te tui made no jai? Na de ho. Te mui tare hongotte tui hi mone gorocche? Tui lega pora te sikkocche hocche tui. Tui lega pora sikkocche, jen degos sen made jani bitte. Bana mane sikkon guri pujori bojei thobatte noi. Henjan? Te ede ligi dede, ede signboard ligiye boi, signboard-tanot lekkede nangan, hittei lega jani ebo madebatte. Nonei, jibe lega jane, se lega jani ebo madebatte do te lekkede. Te tui ikkunu mane lega sikkocche olode sini made janibatte, hintu tui mane madeyo no sole. Madeyo no sole. Te hi hoide tor lega pora sigenaganor orthogan ba hi rolo, mullogan ba hi rolo. Tui magana magana legagan sikkocchitte. He? Mone gor na lega pora judi no jande hon jaga jeyot hobor no pede ai. Gecche lega pora para oi. O. Prottekti jagat sidu olode sidu jede sat signboard age do. Te tui se signboard-tani made sede do hon jaga do hobor pele. He? None hodagan. Jinghaniyanor moddhe ami jemon mone gor ekko lega pora pacche manuj, arekko lega pora no pacche manuj. Dijone judi berande oi, dijone judi berele malen, sosa hoda lega pora pacche manuchchoi, te jot jai se jaga nangan hobor pai. Iyen bile pholona adam, iyen bile dobona adam, iyen bile omuk, iyen bile somuk. Te jibe lega pora no pare, sibe te hintu sini totally hicche hobor no pai, made no pare, hon jaga jeye hobor no pai. Hobor patte judi sele, ekjonottun aro ta hide udor lo pore, bile iyen, ami hon jaga lumi longi, ei adaman hi nang, ei jagagan hi nang, iyen bidire gora pore. Nonei? Aro ekjonottun pijor gora pore. Iyen bile hi nang jagan, iyen hon hi adam. Hintu tui judi lega poracche oi, se signboard lega thebo, signboard-tano made sa, iyen bile pholonan, iyen bile omukkan, sot lega age poriskar gurinei. O? Parthokkogan mui tomare hitte se bhabe hongor ai de. Jemon suppose mone goro tumi ei jabot, ei akkedi hoito onek polla aro sromon oiyo ai. Hintu sromon oyede sotto bana bana hide, habaran loiyo, he, bhat heyo, gum jeyo, bhat heyo, gum jeyo, habor peleyo, seret, guri gum. sen noni hoda. Te ama manuchchune olode soromon judi ole mane mondirot jebak, batte hiyai gum jei jai, batte hiyai gum jei jai judi elegoi bodro no lage erar. Mone hoide jeno mane ei dekchi dige dige punyo bore anni oi ai. Ar lung dige dige punyo kormo bore anni oi ai de. Hintu ajole dole guri judi sele maran, o Changma-une ekkan hoda hobor no pane, Changma-une bolte Bouddho dhormo obolombi-une ekkan hoda hobor no pane de. Ei je osto sil, ei je 10 sil age, osto sil ebong 10 silor moddhe ikko sil bekke age olode Abrahmacharya Veramani Sikkhapadang Samadiyami nange ekko sil age. Abrahmacharya Veramani Sikkhapadang Samadiyami ortho olode mui obrahmacharya achar acharon no gorim, ei sikkhabot longor. Obrahmacharya bolte hi dokke dhoronor? Brahmacharya orthat Brahmagone jebhabe acharon goron, Brahmo logot Brahmagone jingiri thanai, se acharonan tui guribi. Brahmo logot Brahmagonor tara sob somoi dhyanot thande. Tara sob somoi dhyanot thande. Senotte sromon ole, sromon ole, ecche mone horo na osto sil judi lole, bhabana no hole, iye, se moddho sillo borabor bongo oi de se. Borabor bongo oi de se sil. Dei. Ei hintu ami olode ama ei hi hom Changmagun, ama manuchchun olode, o, bhabana di guribar ekkena mane hom mone hoi ai. Te tasara mone hoide jeno ei je dhyan sadhona amar sanye giritti somme manyotte noi. Ei dhyan sadhona bhabana olode bhantegunottei, sramonunottei, jara hi hoide nirban pot togiye sigunottei. Ami do baji nirban pot togiye noi. Ami olonge hide mogor mon pale diye, negor mon pale diye, noney? Posabar mon pale diye. Ami olonge hi hoide ei songsaranot sugi theye manuj. Amatte hi bhal lage se dhyan bhabona? Hoda siyen noney? O. He, karon jemon suppose mone goro, tumi hono hitte judi gele malen, ikko nole ikko mane ghor subi pele je podot. Bekkun totally jei no paro, goranot ikko je mane ghor subi theye lage. Tar ortho goda bekkun nirban gele tumi mane pittimi subi theye gun ai. Oi ni hodagan? Tobe mui tomare ekkan sohoj hoda hoi di parongge, hi hobor po? Pittimi subi theye side tumi no goccho. Pittimi enoro subi theye mane obedor agon poran bola. Ei je ikkunu bortomane jigun tijjok prani degor, ei je huro, ei huro sugor sagol nanakkan ei je iyot pigire tigire degotte bo, iguno poran bola. Amiyo poran bola, tarai olode poran bola. Amare ami manuj hotte, amar ekkan songsar, thik onurupe, thik sebabe olode tararo tara songsar age. Taraiyo tara songsar age. Tara sara ami baji pari jebabe, ami sara taraiyo baji paron. Pittimiyan amar jettur odhikar age, tararo settur odhikar age. De, hintu ami olonge mane manuj onei oi amar olode hodokkani ei posutto asorone, posutto asorone olode ami tarare khoti gori. Songsaro porambola unore gudunor age dinuni. O, mane bekkunor ugure ami puro raja hole dong sei. Raja hole dong sei ole sei mane manuchchuno ugure do raja hole dong sei do sei. Se poredi aro pittimi jidukkun porambola agon bekkuno ugure raja hole dong sei. O, bekkuno ugure. Ei janye dhoronor mon manosikota. To ikkunu hodabo olode hi, ami manuj onei oi, jinghaniyan manuj, manuj jinghani lab gurinei amar ekkan ibe durlob ikko sujug. Durlob ikko sujug, he, punyo sonchoy guribar, durlob ikko sujug, dhormo chorcha guribar, dhormo achoron guribar. Ei pittimi bugur moddhe tumi jidukkun porambola degor, manuj do hub olpo songkyok, hintu onnanyo porambola ittun bej agon. Ei pittimigan bana ei pittimigan noi, 31 lokobhumir moddhe, 31 lokobhumir moddhe judi goda porambola judi ami judi ijeb guri sedi oi, tahole manujor jonosongkya hub hom. Manussotto lab gojjon, ejanye dhoronor poranbolar jonosongkya hub hom. Ikko jemen tumi sinde guri so sadharon, ikko higire eba. Injan. Ikko horo higire eba, jokke huli seba, ek adamottun bej than tara. Aizawl sohorot do sidukkun manuj nei obo siyen. Oh, ikko judi tui judi em bara ikko judi horo higire ba judi huli sacche oi, Delhi dokke sohorot, Bombay dokke sohorot, sidukkun thebak na manuj? No thebak, higiregun bej obak borabor. Ar se horo higire dolun homba dol, aro se bara se sigon sigon higire agonde bo. Noney? A, ugunor hoda do no hoyo na, jak jak guri jande bo, gujuri gujuri gan gei jande uri, hi nang jeno sigun, muba na hi jireni honde. Ha? Jirine na hi nang honne, mane okto okto mo bhabana kendro di uri jano di, aro tonani gungrung angrang gungrung angrang guri di. Tonani dun mara ri berande, salande. Tono salana ducchane pire pana no hobor pao. To orthat olode ei pittimiyanot ei 31 lokko bhumir moddhe manuj badiye onek onek porambola agon. De, hub hom songkyok gune ami olonge ei durlob dhormogan lab gocchede, durlob jinghaniyan lab gocchede. Ei jinghaniyanottun ekmatro olode, bana ekmatro ami manuchchune oi dhyan bhabana guri paride. Bidarson bhabana kormoganor chorchagan ekmatro ami oi manuchchune guri paride. Ami bade, manuchchune bade onyo jonottun, ditiyo jonottun achoron guribar hono ekkan bebosthabona nei. Hajei punyo kormo, punyo kormo sompadon gotte ikko tijjok prani punyo kormo guri pare. Tijjok prani hucchono punyo kormo goron de. Bodhisattogone tara tijjok prani onei oi hucchono parami puripuron goron ai. Hintu ei bidarson dhyan guribatte judi sele ekmatro bana bana manuj oi lage. Manuj bade ei bidarson dhyan asoron, ei dhormo chorcha, dhormo asoronan ditiyo jone guri no paron. Bana ekmatro manuchchune guri paron de. To sanye dhoronor judi olonganan ikkunu tumi ami jabotiyo goda bekkune ami ikkunu manuj oye, durlob sujukko peye, gom somoyo peye, gom sujukko peye, gom sujukko penei pei, hintu ami sini duri loi no parir, asoron guri loi no parir. Amatte monan olode mane no mane ai. O, ene hintu ami suk togei oi, ami bana sukkun togei di, hintu suk pebar hormogan ami gottong no sei. Bujjo hodagan? Amattun tenga lage, ami tenga sei. Hintu tenga sei di, tenga lagede ami tenga, amattun tenga porane magede, tenga paide hamani ami guri no pari hintu. Ami olonge, manuchchun olonge bekkun magana hiya Ram Joy. Bujjo? Mane, oi bojong bojong sinte dhara, bojong bojong sitto utponno gorai di hidokken na. Edokke judi ole do bari huji obo. Bile hi hoide, oi jemen bo, ei senokke dhoronor porikolponattun do olode ecche bo, ei Hindu dhormot bo bar gocche ne, hi Lokki. Lokki nw honde. Hi Lokki hon do, tenga poije bo dede bo. Ma Lokki do bad dede tore. Narayan, Lokki Narayan honne de bo. Lokki ebile bo dhon sompotti dede. Ei janye dhoronor mane olode mon gora kahini baneyonde olode. Ortat, ei janye ekkan ode ye. Hono ekko Bhogobane more tenga idukkun, tenga bak guri pele didogi. Ei jen tar sindegan te ene ene te ekko kahini banelode, ekko pholona omuk jagat, ei dokke dokke dhoronor gorib manuj Bhogobanore hub surong gore, hub mane hoj pai, hub bile mane sroddha gore. Ei Bhogobanore mane seba pujo gotte gotte, Bhogobanore surong gotte gotte, Bhogobane tare sit purinei puri mane hide ekko bor budi dhono iye tenga budi ekko dede, se tenga uno goda jingani majon guri hejeyegoi. Kahini ini utponno de sanye gurinei Hindu dhormot. Ecche Sorosotti hoda, Ma Lokkir hoda, Olokki, Solokki, hi hi Lokki agonne, igunor hoda utponno de sittun. Buccho hoda? Senar bara onyo ekka hoda nei je. Na, mane sini olode mon gora kahini baneyonde. Mon mohito guri dibatte manuchunore. Ortat manuchune jahate mane bhokti goron, sin ole hi oi noi? Bhokti utponno oi de, sroddha utponno oi. Bujila hodagan? Amar manuchunottun jehetu sinokke magana porana magede, senotte do sinokke kahini baney donne. Te edoi magana porana mage do? Duk hosto no hocche gurinei magana sukkun porana mage, magana hi hoide dhon sompotti porana mage. Ei magana bekkani sole hinele ei je magana paide haman bekkune goronde. Ei jenotte mane ecche Lokkire pujona, omukore pujona, sumukore pujona haman. Ei jenotte pujonde. Magana pebatte bekkuntun magana jinis porana magede. Bujjo hodagan? Hintu ekkan hoda suno. Bhogoban Buddhor dhormo olode sanye noi. Bhogoban Buddho tar goda ek jinghani botte senokke dhoronor bhul sikke di no jai. Ek jinghani botte mane iyunore sikke dikke di jede dokke dhoronor. Kormoyoi olode sob kisu. Tui ja guribi, senor pholan panan olode sottogan. Tui jen kormo guribe, se kormoganor pholan oi pebede. Tui jen no goroj, seno kormoganor pholan tui honodin no pebe. Bujjo hodagan? Jemon ecche tumi hi hoide bodot gurine tokta hoja gela. Jeyode hundi? Agredi jeyode. Ta tumi agredi no jeinei je toledi judi jeda tokta ani paillan noi? Paillan na? No parilan, hiya haron toktani sindi no di. Toktani toledi noi, toktani uguredi di. Ekei rup bhabe suk paide kormo, suk paide pot ek hittedi, manuchchune adon judo hittedi. Nirbanor pot ek hittedi, manuchchune adon judo hittedi, senotte olode manuchchune ei songsaro porombola agone dukko hosto ei jinghaniyan gonge padon. Dukko hosto guri mane jinghaniyan hadadon. Ei songsarot dukko bhog gorana olode holok, dukko bhog gorana olode lubor harone, dukko bhog gorana olode trishnar harone, dukko bhog gorana olode asoktir harone. Noni? Ei je trishnar harone je manuchchune je dukko padon, ei trishnagan manuchchunor ontorot ekkan osuk. Manuchchunor ekkan, iyen ekkan osuk. Ei je obidyagan, iyen olode manuchchunor ekkan osuk, monor hajor, iyen ekkan ekkan de. Ei lobban, ei ingsegan, ei oggenan, ei trishnagan, ei asoktigen. Wah, peja utton o. Ei asoktigen, iyen olode ekkan ekkan, ekkan ekkan olode hide? Mononor ekkan ekkan osuk, mononor ekkan ekkan birat bedi. Ei bedigan, ei osukkani tui padol judi no gorocche oi, nije nije judi tui judi padol judi no gorocche oi, ei osukkani hada jedo noi. Ei osukkan jedok bolon song thebo, sedok bolon song tottun dukkogan obossoi thei jebo. Ikko manyor heye bidire judi jor thai, umile gella hile kidney daru dege donge monot thebo? Kidney silo daru de. Mane ekka joga jeyegoi. Osuk. Je hono ekkan osuk judi thele malen, osukkan judi no pelele, jedok bolon song no pelai, sedok bolon song, iye mane jontronagan thai, dukkogan thai, pidegan thai, noni? Jemon suppose hodatte hoda mane tor mono, tor pide, ei kidney bo bidiredi sil oyede ai. Sillo jedok bolon song thai bidiredi sedok bolon song tore pide dibo. Sedok bolon song tore dukko dibo te. Sedok bolon song tui osukkan thei jebogoi. Ei judi tor judi jor judi thai di oi, joran jedok bolon song thai, sedok bolon song tui hide dukko pebe, sedok bolon song tui hide hosto pebe. Tor judi se joran, tor judi se dukkanottun judi tui judi uddor bala judi sacche oi, tahole tottun se joran padol gora poribo. Oni, tui judi se dukkanottun judi padol bala judi sacche oi, se jala jontronattun judi tui judi uddor judi bala judi sacche oi, je jala jontronagan kidney silonar gudiye oye, tottun se kidney silo tor pela poribogoi. Badi hodai olode, je hono osuk heyeganor bidire tor judi thai di oi, tor se heyeganor osukkun pela poranai obossoi obo. Jedok bolon song se osukkun thai, sedok bolon song tottun dukko oye, se piregan tui pebe. Je osuk oye tor heye bidire, se osukkanor piregan tui obossoi pejebegoi. Oni, te senotte olode ikkunu tottun haman gora puribo de olode, tor se osukkanor daru, osukkanor padol guribette tottun hide doctor toga puribo. Ha? Doctor toga puribo, tottun daru ha puribo. Bujjo hodagan? Ikkunu ekkan hodatte hoda tomare hong mui. Doctor hana jeyo, o doctor se tore mane hide blood test, test, hi hi test age, sini bekkani guri gurai tore mane daru dillo ligi. Bile suppose hodatte hoda mone goro na, tor malaria, malaria oye. Malaria onai tore doctor se daru dilo. Daru dede olode benne hebe ikko, belle hebe ikko. Ei tablet bile umuk tablet benne hana, somuk tablet bile, umuk tablet bile benne ek polla, belle ek polla. Somuk tablet bile benne, belle, ei, dibucche ek polla. Ha? Bile igun bile dine dibe dibe hana, igun bile dine tini tinno hana, siyen tore mane doctor se lamba guri hagojot ligi di. Te tui hi gojjoj? Gorot ecchoj. Gorot ejinei ei doctor se pudugore mane dole guri sajei ragele ekkan jagat. Aro phul sora dinei di tole. Phul sora dinei di tole. Benne belle batti dile, pani ek glass dile, batti dile. Ei je doctor se pudugor mujunge. Bujjo? Te hi gojjoj, se doctor se hoyede hodagani sini tui tha se mador. Ei bile, bile mone hor doctor se ligi dede. Ei je chloroquine dile, benne ekko belle ekko hana, benne ekko belle ekko batte ai hana, aro bile hi de, aro hi hi daru agon do sini mane se ta ligi dede daru ani bekkani tui daily benne belle, benne belle sini made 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 de. Doctor se hudubo ha je salang golle. He. Doctor se tara dojje de hi de ek sapta tui hei sagoi, ek sapta jodi padol, ek sapta mane padol no ole aro ei. Bucchoj? Ekku tui ek sapta song daru ani no haj, hintu daru hei no parocchi. Daru hei no parocchi. Problem olode tor, tui daru hei no parocchi. Senotte doctor-or proti bhokti sroddha age tor, senotte tui doctor-e hoyede hodani tui daily mane doctor-e hudubo tui salam guri, salam guri hile sini madotte. Benne bile, benne do iye mane benne ekko belle ekko hana, omuk daru belle ekko hana, omuk sarmu batte ai hana, sini mane ligi dede, prescription-an ligi dede. Se prescription-an oi mane made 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 doctor-ore bondona gorotte ai de. Salam gorotte ai. Ek sapta song salam guribi, batti didi, benne belle batti didi. Ek sapta song salam gorile padol obo ni? Tor jora padol no obo? Malaria gan padol no obo? No obo? No haj tui. Eta no use unir parangotte. Tui daru ani no haj. Tui bana madotte, doctor-e prescription an dede bo. Ei sen tui madotte, daily benne belle madotte. Batti didi, batti didi. Padol no obo. Ta padol jokhon no or, padol no one oi doctor-e idu gele aro. Nei noi doctor sahab, padol noi. Hi ajajjo hoda. Sang, belattan taj gullo. Ejo sen se dodoge age. Aha. Nischoi aro judo daru lage bole. Te ta tore aro daru bodole dibo. Daru bodole ne bodole, ei, iyeni he jagoi aro. Te tui hi gojje sindu tui mane daru hine paro jai de. Te tui hi gojje se daru ani hanayo bad, injection maranayo bad, injection mare bede sini ligi dede. Ei sini tui aro sini mane tha je benne belle, benne belle, benne belle bondona guri, bondona guri tui tare made made bondona guri legi, doctor-ore ai. Tui goda ek jingani song gor, tor osuk, tor joran, tor pije padol no obo. Ekkena birokto no lagibo jeredi doctor-or ugure? O, doctor-or ugure birokto lagibo. Ibe hi janye doctor? Magana magana sondo baj, magana doctor, padolo noi mo jora. Goba soba gorana suru obo. O? Amar Bhogoban Buddhor dhormoganor khetre olode onekta sanye dhoronor. Ei je boiyor moddhe jodokkani hoda batta lega age, iyeni jabotiyo hoda bekkani dhyanor hodai oi lega age. Te hi gorotte sini jemen Buddho bondona gorotte bu, Buddho bondona gotte somoy Buddhang mane dangone sangone angone sabbada se na hona porede uani, bagiyani jini age. Jemen iti piso bhogoba arahang samma sambuddho vijja sarana sampanno sugato lokavidu anuttaro puriso dhamma sarathi satta deva manussānam Buddho bhagavati. Buddhor gun iyenire lonei loi tare Buddhore dhyan gorana. Buddhanusriti, dhormanusriti, songhanusriti bhabe mane bhabona gorana. Te sebar olode tar dhormogan jabotiyo goda bekkan nirbhor olode dhyan sadhonar khetre di. Te tui hotte mui bhabona guri nw parongge, hi iyan singani sulodi. Tui hotte mui bhabona guri nw parongge, thengani sulodi, hangello sulodi, padagan sulodi, omuk sulodi, somuk sulodi nw parongge bhabona guri. Te ikkunu tui bhabona guri nw paror, tar mane hi de hi? Tui darugun hei nw parotte. Bhogoban Buddho ligi de tore prescription an diye. Bhogoban Buddho tore ei je hi de tor osukkan, hon osukkon? Ei lubor osukkon, trishnar osukkon, asoktir osukkon, oggenor osukkon, ragor osukkon. Ei osukkani, ei monor hajorani hajibatte te tore darugan di. Te tui se darugan no hene no hei, tui hi gorotte sini loi, tui mane benne belle, benne belle sini mudi uchcharon guri, uchcharon guri Buddho pujone 15 bot, 15 bot or. Daily benne belle, benne belle Buddho mujungot tui aja jadok goda ek jingani jang tui 15 bot obo nole. Ek jingani jang 15 bot ole tor pore tor lukkon jabo na? He? No jebo, karon tui darugan no hor, tui bana madotte. Bhogoban Buddho je lide tui sen bana madotte. Jodi acharon jodi no gurile, Buddho dhormogan chorcha jodi no gurile, acharon jodi no gurile, tahole dugottun totally mukto ode noi. Monanor osukkun padol odo noi. Luppan, ontoro luppan, he, padol odo noi. Trishnagan padol odo noi. Osuk namok, ei, trishna namok osukkun padol odo noi. Asokti namok osukkun padol odo noi. Tor sei lobh desh moho, tor ontoror bidire, tor sittobor bidire agedi jebabe elo, seibabe thei jebogoi. Tui ajar lakh tore tui nijore nije Buddho dhormo obolombi ho, tui nijore nije hide mui Buddho dhormo palangor ho, Buddho dhormo acharon gorongor ho, Buddho dhormo chorcha gorongor ho. Tui monole ho, ebong tui monole manye monole tui dega. Hintu jodi tui jodi nijei achar acharon jodi no goroj, dhyan somadhi jodi no goroj, dhyan bhabona jodi kormo jodi tui jodi no goroj oi, tahole tor se bidire osukkani bhorpur thei jebogoi. Ei osukkaniye tore sob somoy dukko dibo. Sob somoy tore ei osukkaniye tore dukko dibo. He? Jonmo dukko, jora dukko. Jora to sino. He? Jonmo dukko, jora dukko. Jora to hi? Tui bujoj? Tui bujoj jora ortho? Joragrosto re hoi, buro ona re hoi. De, mui ade no bujjong. Muiyo mone gorong mane jora ortho neng bobo na. Jonmo dukko ei je boiyo moddhe je lega age, jonmo dukko, jora dukko, byadhi dukko. Oni? Tar mane olode jonmo onagan dukko, buro onagan dukko, osuk onagan dukko, jonmo, jora, byadhi, byadhi mane osuk, osuk onagan dukko, he, te mure janagan dukko. Te olode aro hide priyo, opriyo songjog dukko, ortat Jibere ham, jen mane amonottun interest no lage. Mane sadharon manje jibettun ekkena mui sangi ai, gyanan ekka padol, ibeni bujonne opriyo songjog dukko bolte jibere amane honyo pai sibere lak paibo na dukko. Hintu asole dhormogan se khetre do no oi. Dei? Orthat tottun jen gom no lage, jen tottun aram no lage, sedokkani mane unwanted emotion balokkani utponno oi gai gai. Oni? Ei se jinissani lagot pari, ei sen olode dukko. Jen nahi amonottun gom lage, jen amonor ekdom mane agojor jinis, agojor mane emotion, se jinissan no pai, ei sen ekkan dukko. Bujjo? Oi bade ye hodai Bhagobane hotte, "Sankirtena pancha upadana khandho dukkha" asole. Orthat songkipto akare jodi hoda gele pancha upadan skondo jitto jeje dukko. Orthat rup, bedona, songga, sanskar, bigyan, iyen oi olode mane dukko. Ei dukkoani tui borabor pebe. Ei jingani do pebe, ei jonmo chokrobot gurinei guri borabor, borabor tui hidi ei dukkoani guri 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 pebe. Karon tor osukkun padol noi di do, tor bidiredi oi kidney bo, se kidney bor bidiredi jodi sil loi jodi thele malen, nitto suleye guri thebo, nitto porang porang guri thebo, nitto hide tore jontrona dong dong guri thebo. O, nitto tore mane khoti gorebo, khoti gorebar nange thebo. Ei lub namok jinissaneyo amare, trishna namok jinissanore amare, ogyan namok jinissanore amare, obidya namok jinissaniye, asokti namok osukkaniye amare nitto khoti guribar nange tar, nitto amare khoti gorer. Senottei ami kormo ebong kormo pholore dole gurinei achar acharon guri no paribong. Dole guri achar acharon guri no paribong, dhyan somadhi achar acharon guri no paribong, dugottun mukto oi no paribonggoi. Bujjo hodagan? He, ikkunu senotte olode, te tumi ei bidiredi iyot hoyek din jon sramon guri thenei tumi sini hodokkani poidene sunila, ebong sini sigiyo di ekkena mane hide sigiyo parila. Te ikko hoda tumi mone goro na, tumi judi gorot jeinei jei, he, gorot jeinei jei tumi judi chorcha gorile nabile orohot oba, nabile margo phol se aja no goccho. Bujjo hodagan? Hintu tar poreyo hi obo hobor po? Tar poreyo tomar bidiredi olode tomar ikko chorcha jinissan ikko thebo. Senotte polim tomare ekkan hoda hongotte, tui lega sikkoj, hintu tui judi chorcha judi ekka judi no ragacche oi, tui legagan are jebegoi. Je hono jone judi chorchagan judi ragele mane nai de, lega poraganot chorchagan judi ragai de oi, active te jai oi. Lega sikkoj tui, hintu lega sigi sugi judi tor judi se legagan judi tui judi hono hamot judi no lagacche oi, madeyo judi no sacche oi, oi oda dok ai. Eh, goda Bombay sohor guri ecche judi hudu jeye hobor no pai. Posta do ena, signboard do ena tange don. Hintu signboard tane te tange don, tatte tange no don noi. Tatte tange no don na. Te sene sini madeyo no sai. For example, mui tomare idu tumi jokka sromon dela, mane tumi dole guri handa goro de. Tumi jokka sromon dela sokka mui tomare dhormo hoda hoi dongor. Manuchchune othoso ejon salam guri seret don dun. Dhormo hoda ekka hana konsulon se ajale hono jone boi no tan. Dekko de noi? Hitte hobor po siyen? Se dhormo hoda sromonunore hoi dette. Amare noi. Ei siyen do jano de. Hintu othoso dhormor hoda do bana ekjonore noi do. Sarbojanik bhabe hoda bekkunotte do. Enjan hodagan. Te tara hi goronde bana ekkere salam guri ki? Seret don dun. Hiya? Bhante no tangore. Sromonunore dhormo hoda hoide. Accha, bhante hi bana sromonore dhormo hoda hoide na, tui sunile bana to hanani no sunibo nahi? To hanani diye sunibo othoso. Enu amare noi, se sromonore hoide. Edaro manosikota olode sanye de. Se signboard tani asole tatte ligi no don. Manye te ligi don de. Senotte te madiyo no sadi signboard tani. Senotte te hide madiyo no sadi. Ei chijjumen mone goro na tumi, ei bidiredi ai de. Ei ser pach din jong, di tin din jong tumi jen nahi sikko asronani, chorchagani jeni nahi sikko de. Ei se hodan hodung sangotte mui. Jodi mone goro na tumi gorot olode ekka ekka, ekka ekka jodi chorcha jodi ragode oi, tomar se iye de idu ekka ekka guri sigilade se jinissan tomar iye obogoi, chorcha oi jebogoi. Ebong ki chorcha ode ode dogon ole bari jebogoi. Bujjo hodagan? Bari jabogoi. Hudukko paramiban manuj tande, tara hi goron mane hono ekkan sedokke dhoronor dhyan sadhona jodi sigile mane noi goronde. Jemon ei je Burmar ikko orohot oyede, Ukkodang, orohot Ukkodang bhante. Te do olode dokkineyo sigi no pai. Hon ekkan iye mane dhormo sobhat ikko bidarson bhabona mastore dhormo desona gocche de. Te jara bhabonar mastor, tara jodi dhormo desona jodi gurile mane tara sob somoi nirbanor hodai oi hon. Nirbanor achoronor hoda, nirbanor chorcha hoda, sini oi hon. Te To edeyo se hodani sunye, bhabanar desona sunye. Bhabanar desona sunine suni sittun durine te mane ghorot jeinei je ekka joga sar te polin, ar joga sar te easy chair obo de. Easy chair do sinno do, buji buji anire ale pari, ale pai dibo. Ei je ale pai de chair ano bocche goi, bone bo sorbo prothom sodakke tar training suru. Monan mane pettot di sai, petto pulile puler, homile aro ucchu gotte gotte. E puler homer, puler homer guri mane sini gotte, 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 gotte jaredi bareyede. Diyen ana di. Jaredi bareyede, barade, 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 Srotapotti phol lab gocche. Gorot. Gorot Srotapotti oye. Toi irin ode bhabana de, je gocche gotte, gotte, gotte jaredi Sokrodagami oye. Aro su gorot gotte, gotte, gotte jaredi onagami margo phol peyede goro bidiredi. Gorot mokko loi giritti gotte gotte onagami margo phol peyede. Onagami margo phol jara pan, Srotapotti mokko giritti goron, Sokrodagami mokko giritti goron. Hintu onagami mokko giritti no goron ar. Onagami margo phol lab jara goron, tara mile morot no sinon. Tara mile morot no sinon, tara hide, tara giritti no goron. Srotapotti jibe obo sibe do mok lobo, hintu jibe Sokrodagami obo, gaburo hala judi Sokrodagami judi ode, te jonommo gaburo hade thebo. De, jonommo Sokrodagami judi ole, gaburo hala judi ode, te mok no thebo. Sokrodagami bhabe thebo. Hintu judi mane ei mok lole te judi Sokrodagami judi ode, ta mok lole te je giritti guribo. Ta mok lole te je giritti guribo. Hintu judi onagami judi oi de oi, sokke sini mane te bad de goi ai. Te onagami onar poredi te ene hi gojje de? Iye, bhante oye goi, sromon oye goi de. Sromon onei jara bidire birat ekko sugot jeye de. Ei je sugot den gotte gotte ei sidu aro oye goi. Je orohot utpodon bhante. Senotte sorsa jinissan sigon jinis noi. Sorsa jinissan sigon jinis noi. Sorsagan olode birat dangor jinis. Senotte suk, santi, hono jone amare no de, buccho hodagan? Suk, santi, ei nirban pot, iyeni olode amonor sorsattun oi obo. Tumi judi nije judi sorsa judi no gorode oi, nije judi asoron judi no gorode oi, tumi bana Bhogobanore suron gurinei, Buddhore suron gurinei hono lab no obo. Soyong Bhogoban Buddho te Bhogoban biruddhi elo. Hintu otoso ama Changma ami Bhogoban bicches guri. De? Otoso hintu ama Changma ami Bhogoban bicches guri, hintu soyong Bhogoban Buddho te Bhogoban birud elo. Bhogoban mane honna? Jibe aja je ami thei, jibe aja ami batti, jibe aja mane hintu bekkani guri. Ar mane Bhogobane debo tore, Bhogobane hon degette se so, hon Bhogoban jibe? Ei se jibe je Bhogobanore Changmano ullekh goron, ei se Bhogobanor goda ek jingani batte birod elo Buddho. Te senotte olode nijore bicches gorobar la hoide. Nijor asoronanore bicches guribatte hoide, nijor asoronanore dristi dibatte hoide, nijor asoronan, thik moto asoronan gurinei guri olode sugor iccha, sugor akankha gorana se jinissan. Bujjo? Mui moile hi hongotte tomare? Amattun porana hoide bekkani magana pedong. Sukkon porana mage, hintu sukkon pebar haman ami guri no pari. O? Sukkon porana mage, hintu sukkon pebar haman guri no pari. Ei senotte ami mane sukkon no pei, dukkogan oi pei. Ami suk togedi mannyo sidu. Ikko manje jemon gelle polat ekkan mui tomare ekkan hoda batta hoyong ebong nega mugor sombonde hoda batta hoyong. O? Nega mugor moddhe dukko jontrona ei muk sumuk iyeni hitte ejede, tar haronan manje olode tara sukkon togande mannyo sidu. Nekkoi te sukko togatte ta mukko sidu, mukkoi sukko togatte olode ta nekko sidu. Ortat ta mukkoi tare mon pale didu, ta nekkoi tare mon pale didu. Ta mukkoi ta hoda doge doge sollo, ta nekkoi ta hoda doge doge sollo. Ta mukkoi ta monor hodani buccho, ta nekkoi ta mono hodani buccho. Te mone orotte, te judi ta mukko judi ta hoda hoda judi solile, iye ole sinore ta mone hidi sugi thebo. Hintu asole je sukkon te lab gore sen bana hanokkon nitte, bana hanokkon huji odi. Sen huji odi, sen aro suk noi. Sen hoide olode huji. Jehetu ami sukkon ontoror bidire, nijor bidiredi ami nije no sei, nije no togei, senotte ami dukkogan bej pei. Karon ami sukkon suk no pei hudu, ami monor sukkon baredi, senotte ami baredi sukkon togei. Sukkon agede olode nijor bidiredi. Ei sare tin atte heyeganor bidiredi oi tumi sukkon togei no togei suk pebade. Ei sare tin atte heyeganor baredi sukkan togen tumi suk peda noi. Baredi ei sare tin atte heyeganor baredi sukkon nei. Ei sare tin atte bidiredi, ei sare tin atte heyeganor bidiredi oi agede olode sukkon. To senottei Bhogoban Buddhor ades, Bhogoban Buddhor upodes, Bhogoban Buddhor sikkha olode Ei sare tin atte hiyeganore rini sana. Ei sare tin atte hiyeganore rini sene sei, ei sare tin atte hiyeganor bidirettun osukkani padol gorana. Osuk bisukkani padol gurinei guri olode hide dukkottun uddor ona, dugottun mukto ona. Bujila hoda? Oi jenotte olode mui tomare bises jinis hoda hodung sem. Ecche tumi ei jabot jedokkani sikko, siginan do hono sittam boro hoda noi. Tare chorcha ragana, tare acharon gorana gana olode begottun bej dangor hoda. Judi chorcha judi guri no paro, acharon judi guri no paro de oi, tahole tomare mane ei bidyagane, ei sikkagane tomare hissu upokar guri patto noi. Oni? Manjor do bhat hele pet pora jai oi do. Hintu tui judi no hacche oi, tottun hintu ha puribo do. Hintu tui judi no hacche oi, bana bhattun sei tale mane pet no puribo do. Mainly olode mone guribade ekko hoda, tor ontoran judi santi judi oide oi, tui nije judi sugi judi ocche oi, tor loge loge tor sannide jibe ebo, ibe sugi obo. Bujjo hoda? Tor loge to hai jibe ebo, sibe sokke te suk pebo. Ar judi tor judi ontoran judi santi judi no thaide oi, tui manjore honodin santi di patte noi. To hai jibe ebo, tui nije judi dugi judi ocche oi, to hai jibe ebo, tor sannide jibe ebo, tor se hi hoide sodoge, sibeyo dugi obo. Tui nije dugi obe, to poribarot do jabotiyo goda manuchune bekkune mane dukko bhog guribak. Bujila hodagan? To senotte jai hok, ei dole gurinei hi hoide dhormo chorcha guribale chesta guriba, dhormo acharon guribale chesta guriba. Te senotte mui ar bej lamba suru hoda batta no holong ade. Edokko jang hoda batta hore judi tomare kenchi matro ubo guribale mone icche punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantoro punyo rasi tomar bekkunor uddije mui dan gorongor. Tumi more punyo pholani penei bej sugi odo, uddoro ontime jate nirban sakkat guribare ei asa kamona gurinei guri mor badi hoda ani chette yo duje dilung.